Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Presidenti wayamba wa mphawi anthu osauka kuno ku Malawi kuwalankhulira mu nyengo imeneyi, nyengo imene ameki akusiriza kulandira makalata kwa anthu osiyanasiyana amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho chimenechi cha pa 16 September. Ndipo lero ndi pamene titi tione njanjawidi omaliza kupereka makalata ake lero amene ndi nama 500 amene pa ulamuliro wake zaka zimenezi 5 years yonse wakhalira kunama kokhakokha kuwapangisa Malawi kuti akumane ndi mbonaona. Ndipo ngati kuli nthawi imene Amalawi aona mavuto woopsa amene sanaonikepo ngakhale ulo nthawi ya 1949 ndiye ndi nthawi imeneyi yachakwera. Andi izizi Amalawi mukuyenera kuti mukhale osamala kwambiri chifukwa anthu amene wakupanga china chilichonse chothekera pakali panopanga khale olo ma ministers yake ma MP yake akuyenda be mizimu kumagula zovotera noti sojanzikatu koma kugula zovotera zilitu kudeza uku kudeza uku kwa kumene kunayima uku kunali ndayira onani kumene kundi anthu akugula zovotera kwambiri osakhalatu kuti ndayira yotu iyayi koma anthu ena amene akuziona ngati ndi akuluakulu ambomamo andi izi zogula zovotera zisikuti ndikudeza kokhayi ma ministers ambiri komanso ma MP onse a MCP akumagula zovotera kwa anthu ma 2000 ngati mene zilili lero kudeza akupita dera lina kumakagula ma 2000 andi kumamfusa amene iyi anabere ntali manjayi kodi mamekiwa alipo angati chifukwa anthu kugula zija zovotera andi siti kudziwa kuti kapena muli ni meeting ina yache muli ni meki ina yache amene anthu ati akavotereko kuposa ya pa 16 chifukwa ya pa 16 itu ikupezeka kuti ndi yazipani zambiri koma the way imene zikuyendera mukuziyendesera ma program ano zikuoneka ngati kuli meki ina imene ikavotere anthu a MCP okhaokha amene asavuka ndi ndalama amene akungopereka ndalama pena paliponse. So lero ndi siku lomaliza limene njanjawidi wankulu na ma 500,000 ati akapereke makalata ake. Ndipo wiki imene komanso wiki atha ndeta zionatu Amalawi mwaona andi apa ndakhulupirira kunena kuti opanga drama simanganya yekha siwiniko yekha opanga drama Malawi muno alimo ndipo ku BICC kuja kwa anthu azionera kumadabwa kuti koma wawa ali serious awa abwera pa haijetiwa ali serious ena anasala pang'ono kufika kumene kuja pa wilibala kufuna kungosokoneza anthu basi kumazifusa kuti kati uyu akulephera kubwera pa galimoto 10 miliyoni imene iwaitenga kuti hayi tithokoze kwa inu amene munapasidwa mpata otenga ma 10 miliyoni kuboma amene aphwekawa ndicho linga kuti mukasokoneze Amalawi kuyimirira nawo president umene waphweka ndipo running mate ena kuwaona waziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri running mate kumfusafuso kunena kuti kodi muli ndi mfundo zanji manifesto mwanu kumanena kuti iye sakuziwa umangoziwiratu kunena kuti awawa ni manjanjawidi gula anthu amene apasidwa ma 10 miliyoni ndicho linga kuti asokoneze agawe mavoti muziko lino ena ndi awana tenga running mate yawo onena kuti ndi okuba anachosedwa ntchito mwana wa mfumu kumadabwa kuti kodi amene wachokera kuti ayi tikuthokozeni inu amene munabwera ndi mtima onse amene mwabwera ndi mtima wonse kukapereka mapepala ndicho linga kuti muombole Amalawi ndipo kumene kuja kwa manena kuti zuwa salozerana zimachita kuoneka zokha kuti chipanitu ichi cha DPP chabwera mwa serious chipanitu ichi chabwera mwa serious cha PP chipanitu cha UTM ichi chabwera mwa serious koma kuziona zipani zinazo kumadabwa nazo kuti kodi amene wawa why are they wasting their time chifukwa ngakhale ka 10 miliyoni koso mwina kwawoko mwina nkoyamba mu history ya moyo wawo kukapeza 10 miliyoni ayipeza bwanji
choncho amalawi mwazionera nokha zisankho ndi zimenezi anthu apereka ndipo saveso ndi imene yatuluka ija imene ikuchita kunena momveka bwino kunena kuti chipani cha DPP ndi chimene chikusogola ndi 43% zinazo zikusalira. Akanakhala kuti anthu amakonda dziko lawo sibwezi pano ayenawo akupanga makani, koma ayi ndi ufulu wawo kuti azipanga makani kunena kuti amenewo agula aipo aagula ndi ufulu wawo. Komanso nthawi ijanso mwina ija ya Tonse Alliance ija pamene Save inkachita favor Tonse Alliance ndiye kutinso nawo wa Tonse Alliance anagula anthuwo. Ine ndimaona ngati nthawi itu ino siyolimbana ndi Save, nthawi ino ndiyolimbana ndi kuti kodi mpanga bwanji kuti mupeze ma percentage enawo kusiyana ndi kumazuzula zipani ngati za DPP kuti ati anagula anthu. Chabwino ngati iwo agula anthu a Save bwanji ino osakagulaso anu ndi cholinga kuti nanunso akuchitireni favor. Ndizomvetsa chisoni mama kuti mulimbane ndi zinthu zokuti zikubweresereni mavoti ndi apa mukupanga zinthu zomapita pa ujeni pa kwatola nkhani ndi kumakakana kunena kuti Save imene jayo is not a true reflection. Koma chepa chaka nkutheka kuti mwalozedwa. That is why Mulungu nthawi ina anasokonezapo anthu nthawi ija akumanga nsanja ya Babulo. Kutero kuyenano mukuona ngati mukumapanga propaganda yonyoza zipani zina ndi apa mwayambisa inu programu ya ati tisinthe kaya programu yapa television Malawi MBC imene imadya taxpayers money koma anthu aje alibe nzeru. Iwo mama kuti azionesa zitukuko zawo zimene apanga kwa 5 years monga mene imapangira DPP nthawi ija ankawaonesa zitukuko zimene azipanga Malawi muno, koma iwo ali bize kunyoza zipani zosusa kutukwa na asogoleri amene sakuwaputa kena kalikonse. Mudziwe kunena kuti programu yani yati mvese ija mudziwe kuti mukuchitira kampeni ya anthu ena koma mwina management yanu simukudziwa kuti programu yati mvese mukupangira kampeni ya anthu ena ndipo Save ndi yatulukayi mukusaziwa kwanu mukuona ngati mukunyoza kwanyoza asogoleri amene sali pati ya Messi imene yachitikayi. Kumalawi kuno zinthu zikudula si chifukwa cha Joyce Banda, kumalawi kuno zinthu zikudula osakhala chifukwa cha Peter Mutharika kapena cha Jeni Ansa wanuyo. Oyi, Malawi muno zinthu zikudula chifukwa cha usogoleri wolephera. Malawi muno fetereza tikunena pano wakwera kale koma mukuanamiza anthu kunena kuti fetereza azasika. Malawi muno china chilichonse ndi chosokonekera ngakhale chakudya. Izi sizinasokonekere chifukwa cha opposition parties, zikusokonekera chifukwa cha usogoleri wolephera. So ine ndimaona ngati mukanachita concentrate kwambiri pa zinthu zimene zingakupangiseni kavoti kuti mwina mukapeze kavoti. Koma ziwani kuti Amalawi anapanga kale chisankho, anthu anapanga kale chisankho ndi pamene mukuona kasave kaja kakutuluka choncho. Tithokoze inu amene munapita ku BICC kukapereka mapepala anu mwa genuine. Koma soka kwa iwe amene unapita ku BICC ndikukapereka makalata koma mwa chinyengo ndicho linga kuti ugawe mavoti Amalawi azipitirira be kuzunzika. Soka kwa iweyo ndipo Mulungu akutemberere kwambiri. Izizi ndikufuna ndinene ndithu kunena kuti Mulungu wamakamuyo munyache wa ziko lino atemberere asogoleri wose amene analandira 10 miliyoni ndicho linga kuti ati akagawe mavoti. Ino ndi nthawi yonena kuti Amalawi musegule maso anu. Zili ngati chimozimozi njira yopapatiza kapena yokhota kuti yopita kumwamba. Usankhepo njira apapa ndi chifukwa cheti kunena kuti inu a opposition amene muli so meaning mukanakhala pamozi siku lanu losirizira ndi lero. Ngati simukhala pamozi muziwe kuti palibe chimene chingachitike. Munayenera mukhale united inu a zipani zosiyana-siyana, a UDF, a 4D, a DPP, a PP, a UTM. Mukhale pamozi mchofuna kuti muombole ziko ili. Nthawi itu ya zisankho ya lero, zisankho za lero nkhani yake sikuwina tiya koma ndikupulumusa Malawi. Izi zili ngati chimozimozi 1994 pamene timafuna referendum yombola Malawi.
chimodzimodzinso zisankho za ulendo uno zikufunika kuti inu ha opposition ndi kubwereza ndithu mobwereza chonde tagwirizanani ngakhale nthawi yatha ndi cholinga kuti muombole dziko ili. Anthu awa chiseko cha apana ndifache mitu yawo sikuyenda bwino, angoti ichi anena ichinso anena, ichi anena ichi anena, ndiye kuli kuwukira atu kuli ma statement itu kumadabwa kuti akodi awa samadyeraso limodzi, leronso ayamba kuwukirana, munthu akuwukira bwana aje boma ndilomweli koma timangosinda president ataona kuti satengedwa running mate, wangoona kuti the best way ndi kuying'alula basi kunena kuti ine ndi bwana anga tikufana, ndi mmene tizimakhalira atuka matatu hayi koma tazionera ndithu kubiya izizi ena obwezedwa ndi obwezedwa, koma mfunso kumafunsa kuti koma anthu amakhala di serious. Anthu ena aja mmapitako kumene kuja ncholinga kuti mukayimirire di upresidenti kapena masanje, chifukwa zimene zijatu ndi zinali zibwana atu kumachita kuwaona anthu kubwera ndi anthu folo wokusapota. Anzeru ndi amene angochita withdraw. Tiyathokoze Kassim Chilumba. Kassim Chilumba ni munthu wanzeru kwambiri, tiyathokoze aona kuti ineyo resi imene ndizingosapota mwina ndingosapota Mai Joyce Banda. That is a welcome development. Munthu uziziona wekha, uzizichita gauge kuti kodi ineyo ndikwanisa ulendo uwu kapena sindikwanisa. Ndikupempheni a Malawi kunena kuti pa 16 pano osakavotera chisoni, osakavotera kuti ati munthu uyu ndi wakwathu kapena munthu uyu anali mboma. Iyi ni nthawi yokuti mukapulumuse dziko lanu. Dziko ili lavunda kwambiri ndi usogoleri umene uwu wa Lazarus Chakwera. Dziko lilaonongeka kwambiri, ndi nthawi yokuti tichose manyaka amenewa. Lero komalizira ndikufuna ndiyalirire ma health workers amene ndi ma clinical officers, aku laboratory, ma medical officers amene angochitidwa recruited kumene mwezi umene uwu wa July kapena tingonera kuti mu May ndi July. Anthu amene wawa adumphidwa malipiro awo sanalandire, makamaka kudowa ndi kumene anthu amene wa ma health workers apangidwa chipongwe. Ena madera ena achita kuwadula salary kumakhala ngati kapena akugwira ntchito pa company, and yet anthu anachita report pa 1. Tikunena panopa ena adulidwa masalaries yawo, kuwafunsa ku accounts kufunsa kuti kodi sono salary mwaidula chifukwa chani, akuti amene wawo ndi ma orders from above. Tikunena pano ena akudowa ngakhale ena anzawo adulidwa koma iwo sanalandire china chilichonse. So pano kumazifunsa kuti munthu ndi wanyuwani, ntchito wangoyamba kumene akukhala parenti, saona ngati mukumudula salary komanso osampasa salary, muganiza kuti munthu amene azichita survive bwanji? Kodi munthu amagwira ntchito za umoyo zothandiza anthu kuti azichira matenda osiyanasiyana, kodi munthu ameneyo achita administer mankhwala kwa anthu moyenera? Kodi munthu amene iye agwira ntchito moyenera? So uku ndikulira kwa ma health workers amene angochitidwa recruited kumene kunena kuti boma ladowa abera ndalama zawo, komanso madera ena ndi ena ngati kuzomba, kuliwonde, kubalaka, ma health workers amene wawa ena ku Kasungu sanapasidwe ndalama zawo chifukwa chonena kuti ena adulidwa, ena sanapasidwe chifukwa cha boma ilili. Aliyense angoba pena paliponse, kumangoba pena paliponse, kumangoba aliyense akufuna alemere mu nyengo imene iyi nyengo ya zisankho, nyengo ya manjanjawidi amene akusegulira zitukuko za enyake ndikumazika kumanena kuti Chakwera delivers, koma iye palibe chimene wapanga iye olo chimozi. Mukuyenera musamale kwambiri achinyamata, musamale kwambiri anthu iniyo makamaka aku Central Region chifukwa cha mtima umene muli nawo enanu omangosusuka pa zinthu zosaziziwa. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa.